Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban 27 Mac 2021. Batang berita malam tu. Skim nangkir genturung pendiau SPK di Sarawak lebih agi ba sitak tebing pantai deka nyadi skim gempuru moden enti udah tembu ila. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, skim nangkir genturung pendiau nya endang pemadu moden laban disikap enggau perengka infrastruktur sebaka enggau di mengeri. Ku iya, ungkus ngaga infrastruktur nya ditanggung Perintah Sarawak magang nengah Iringan Gabungan Parti Sarawak, GPS, lalu rakyat semina mayar ungkus ngaga rumah aja. Dan apabila saya mengambil alih ganti Denan, saya pun mula skim baru di nama di mana kawasan untuk kita membesarkan kampung, malah kampung rega timboknya semua ditanggung oleh kerajaan. Dan tepatnya kelak macam kita nanggal rumah di Tebuan Jaya di Kuching. Kena jeraya nyetel semua tersusun, ada tempat cottage industri, tempat perdagangan yang lain-lain. Jadi tu cara baru kita dan saya dah mula di tempat yang lain. Alhamdulillah hari tu kita mula di Sambir. Iya madah munyi nya maya pengerami nasihat tanah skim nangkir Kampung Sambir di Asajaya, Semarahan pagi tadi. Kepala Menteri mega madah Perintah Sarawak deka nambah ke 50 agi unit rumah lalu ngujung ke penyampau semua rumah digaga ba SPK nya bisi 100 unit. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Abang Zohari madah, Perintah Sarawak deka mantu peranak ke bekaul ngulihka jali dikena meli rumah nya nengah Mutiara Mortgage and Credit ke endang institusyen wang diempu perintah negeri. Kos kita jual ya ada bank yang akan memberi pinjaman kepada rakyat yang lebih mudah. Dan kita tahu bank komersial bank, perniagaan bank besar, kadang-kadang semua beri pinjaman kepada rumah mampu milik. Kenanya si banyak untung. Jadi setidaknya semua pinjaman. Maka ketika saya jadi Menteri Perumahan, saya tubuhlah Mutiara Mortgage dan Kredit, di mana orang boleh pinjam di bank dia Mutiara untuk membeli rumah. Kadang mula-mula ikut bank, tapi hari tu dah saya turun ya, si persen aja. Ni ada orang pinjam apa nama dia, pinjaman wang dengan kadar faedah si persen aja. 1% aja. Sama bisi bejaku bak pengerami tu Menteri Dagang Temuai Seni Enggau Main Asal Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madah ke skim nangkir Kampung Sambir tu deka nyediaka urung 269 rot rumah, industri cottage enggau ke bukai ke berungkur manggai 45 juta ringgit. Besar tanggungan kerajaan negeri. Tapi hanya kerajaan yang prihatin saja, yang mempunyai keuangan yang kukuh saja yang dapat menangani masalah tu. Sebab ialah apabila kita melihat tadi masanya dilancar, mun kita orang pergi ke depan rumah, rumah contoh, lihat kita berapa kos untuk ngambil tanah, mengatur prasarana dan sebagainya untuk satu lot. Untuk satu lot kosnya saja belum masuk rumah 193,000. 193,000 for one lot. Untuk kampung Sambirnya ada 269 lot. Berita udah tu. Kualiti bekal air bak negeri tu patut dijaga manah dikena nentu ketikas pemeresi air meruan terjamin. Menteri Perintah Menua Enggau Pengawak Berumah Sarawak Datuk Seri Doktor Sim Kui Hian madah, pengawak ngatur air ukai muntang nyak bergunakan kerjasama mayuh raban dalam nyaga pemeresi air nyentuk ke ila. Ia madah munyinya bak program beripai nyerumbak ngintu Hari Air Sedunia 2021 di Kampung Rantau Panjang Saritu. Adun Batu Kawah nyak megak madah pengawak nyaga air berpun ari rakyat empu. We lucky in mas. Take care of it. It must jaga dia bagus-bagus. Yeah, and this the message, huh? So the quality of it, we must really really be very, looking for the quality. Otherwise, right, later on after the river bank sini want to pancing udang, dia ada hanya pancing face mask. Oh. Yang semua face mask kok dia ada pancing. Oh. Oh. So in conclusion, this joint involvement in Sarawak government and the state and federal agency as well as the public, as well as semua orang awam lah, ha, is required to realizing the implementation of integrated national water resources management for the benefit of the current and future generation. Bukan hanya kita generasi kita, but juga generasi yang akan datang. Datuk Sri Dr. Sim Madah Ai endang pun penghidup kemungkur guna diri sebilik, nyumai, daya hidup, pengerai, pelajar, ekonomi engkau semua utai hidup. Udahnya yang engkau peranak menuanya beripai mersi kandang kampung rantau panjang. Kita terus nampung isi berita. Produk pemakai pesaka Simunjan cukup berga lalu ulih diangkatnya di produk dagang temuai baru disitaknya. Menteri Dagang Temuai Seni Main Asal Malaysia Datuk Sri Nancy Shukri Madah. Produk pesakanya oleh nyungkak ke ekonomi engkau ngasil ke penatai pemisik ngagai rakyat dengan aktiviti dagang temuai. Kita mahu membantu rakyat kita untuk menguangkan, boleh untuk menyertai dalam aktiviti ekonomi di kawasan Simunjan dan selain daripada dari mereka mengumpulkan aktiviti itu di kawasan Simunjan, lepas itu mereka juga akan boleh menyebarkannya ke kawasan luar daripada Simunjan, seterusnya ke Sarawak dan juga di seluruh Malaysia. Jadi kita menggalakkan semua pihak untuk terlibat dalam aktiviti pelancongan, aktiviti ekonomi dalam negara kita. Kaban Parlimen Batang Sadongnya madah munyinya bak program Pekit Nyumai pemakai pesaka Batang Sadong renggat final bak Simunjan kena hari lima. Nya alai ia madah cara nyumai pemakai pesakanya dekat dicelak dalam buap nyadi kemalian rebak baru sertanya di resepi pesaka ke endak mudah lenyau. Di sini permulaannya kerana kita nak melatihkan supaya bukan sahaja yang berada di dalam dewan tu. Kita mau buku nanti bila kita terbitkan buku, buku tu akan menjadi rujukan kepada orang lain, rujukan kepada generasi muda supaya resipi kita sik akan pupus. Ha? Resipi warisan kita sik akan pupus. Nangkan kenyak Datuk Sri Nancy Enggau Adun Sadong Jaya adalah riwu udah nerima dos kedua vaksin COVID-19 di Klinik Pengerai Sadong Jaya sehari itu. Sedua ia sebelum tu belak nerima dos kedua vaksin COVID-19 kena 6 Mac 2021. Datuk Sri Nancy megak merangsang peranak bak sitak Parlimen Batang Sadong anang takut nerima vaksin laban ia empu udah dua kali bertucuk vaksin COVID-19. Ia megak ngelalau mensia mayuh anang mendiang ke penemu endak mana pasal atur merik vaksinnya. Pihak megak adalah riwu nesar rakyat di sitaknya patut lengkas ngeregister diri nerima vaksin COVID-19. Kok ia sidak ulih ngeregister diri nengah aplikasi My Sejahtera kelimpah ngisi pom nengah bala tuai rumah diri empu. Kita ngalih ngagai berita di Dalat. Mural ti dijaga berpelasar ke Dalat Tiles enggau terendak di waterfront Dalat dekatnya di City Agi Pematak Baru produk dagang temuai bak pelilihnya. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti Orang Induk Ruang Bilik Enggau Pemansang Anak Miat Datuk Sri Fatimah Abdullah Empu udah ngabas pengawak ngemanah ke waterfront Dalat nya apin lama ke udah. Muralnya bekau abi jari artis mural Mike Rona isu serta disau bala bakiah nembiak ari kampung Tanam Dalat. Maya dirandau Mike Rona madah motif muralnya datai ari buah penemu adun Dalat lalu berengkah digagak kenyau 2 minggu ke udah. Di belakang saya ni ada corak. Ini merupakan corak tema dia Dalat Tile atas kemohonan Datuk Seri Hajah Fatimah. So tempoh untuk menyiapkan lebih kurang kurang daripada sebulan. Saya dah bermula dalam 2 minggu lebih sudah. Untuk kepada pengunjung-pengunjung yang datang ke waterfront ni, sama-sama kita menikmati dan jauhi, apa nama, vandalism. Sama-sama kita jaga. Berebak enggau nya, Chairman Serakup Pengatur Dalat Waterfront, Kaunselor Abdul Halim Hamdian, mai dirandau meri terima kasih ngagai Datuk Sri Fatimah berkat ari inisiatif ia enggau bala penero udah mujur ngasil ke muralnya. Nya alai yang ngelalau bala temuai ti datai sama besaup nyaga perengka guna ke bisi disedia labannya endang mandang ke identiti di Dalat. Sebagai pengunjung ya nanti di Dalat Waterfront, kita harus bersama-sama ya menjaga fasiliti yang telah disediakan sebagai ini adalah satu pusat tarikan kepada pelancongan dan juga perniagaan yang terkini di Dalat dan semoga kita dapat bersama-sama memelihara ya bersama dengan badan pengurusan, bersama dengan JK kami di sini untuk menjaga kebersihan, keselamatan dan juga memastikan tidak berlaku salah laku ataupun laku musnah di kawasan jagaan kita sebab ini adalah identiti kita bersama di daerah Dalat ya. Ngelansak berita lumba enggau main. Pemain bol ti ngari ke Mukah bak pekit main bol Liga Trofi SSC FAS baruh 25 tahun patut guna peluangnya dikena nguliah ke penelebak. Kenu ko Adon Telian Yusip Nosh Balo alah engkau menang enda ibuh dikira tang perkara lebih besar reti penelebak labannya oleh mantu pemain yingkang jauh lagi bak pengawak main bol nyentuk ke pegari nama. Walaupun bukan sekarang sudah bermain, bukan bermain bola sepak, tapi saya pernah bermain rugby dan pernah berasa macam mana rasa menjadi juara seluruh Sarawak. Dan begitulah juga yang kita hendakkan supaya pasukan bola sepak kita Mukah ini, walaupun under 25, kita perlu menimba pengalaman, perlu menimba, apa nama, perlu mencari pengalaman lah untuk menjadi juara. Yusip Noch madah munyinya maya nyuak ke jersey tim Mukah U25 Liga SSC FAS 2021 bak Stadium Mukah Apin Lama ke Udah. Berebak ngaunya, Presiden Gerumpung Main Bol bagi Menua Mukah MUFA Azhar Bakar ngandal ke timnya oleh nanduk pemujurnya di champion Pekit Trofi Sarawak 30 tahun ke Udah. Bagi saya sendiri, saya pun dah merasa suasana dia 30 tahun yang lepas ya YB dan johan untuk Piala Sarawak saya dah rasa. Jadi mungkin tahun ni saya bawa akan jadi seperti 30 tahun yang lepas juga. Inilah harapan kita supaya inilah anak-anak kita yang akan mengharumkan nama Mukah suatu ketika nanti. Udahnya Yusip Nosh bisik nyok ke pemberi sepenyampau RM5,000 dikena mantu tim main bol Mukah U25 masuk pekitnya. Nakak tu dulu Belitin Ukasiban bergulai dengan aku Gabriel Romi ngau bala kru Belitin. Berita kesil lagi tau dipedak dengan semua laman media Ukas yang kaum bak portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.